الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan komansman soura Maida, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وتعاونوا على البر والتقوى." Allah donn enn lord, e koopere dan fer bon aksion e pou fer dimoun gagn taqwa. E koopere dan bon aksion e pou fer dimoun gagn taqwa. Koopere dan bon aksion, pou koumanse dan mo lakaz. Ena pou fer netwayaz, mo donn koudme. Mo pa asize, lezot bizin fer mo par. Mo donn koudme, mo koopere dan fer netwayaz. Oubien ena enn briani pou kwi, mo donn koudme. Dan mo landrwa, bann vwazin, kapav ena enn kanal ki'nn bouse, delo pa pe al kouma bizin, ena salte. Nou pa atann minisipalite pou vinn fer sa. Delo pe rant dan lakour dimoun. Alor nou koopere, bann vwazin donn koudme, mo al donn koudme, mo al koopere pou debous kanal la. Ena enn vwazin dan ki difikilte, de trwa vwazin finn pran responsabilite pou ed sa dimoun la dan ninport kalite difikilte. Sipa ena pou amenn li fer pansman sak de zour dispanser, enn zour mo amenn li, enn zour enn lot amenn li, enn zour enn lot amenn li. Sa koopere dan lebien, koopere dan bon aksion. Mo bay Nizam fer bann zanfan zwe boul lor laplenn, dan dimans e dan lasemenn. Parfwa li bizin koudme, ena bann gran, ena bann inpe zenn, ena bann zanfan, mo al donn koudme. Mo get inpe bann zanfan. Sa apel koopere dan lebien. Koopere dan bon aksion. Parey kouma nou ti pe fer la dan masjid pou bann zanfan lekol dan vakans, ti ena bann zenn ki vinn donn nou koudme. Sa apel koopere dan lebien. Me koopere ve dir osi pa donn difikilte. Mo koopere dan enn lot form. Mo pran prekosion pou pa donn difikilte. Mo pa dekouraz bann ki pe fer bon aksion. Mo pa dir bann parol pou bann ki pe fer bon aksion, mo dekouraz zot, mo donn zot difikilte. Sa osi apel koopere. Sa osi apel koopere dan bon aksion. E tousala, parfwa, li dimann sakrifis. Enn kiksoz ki mo pa kontan, mo bizin aksepte li. Oubien enn kiksoz ki mo kontan, mo bizin aksepte pa gagn li. Parfwa, li dimann sakrifis. Sakrifis, se pa zis zour kourbani, mo fer sakrifis zanimo, partaz laviann, sa. Me sakrifis dan plizier form. Dan lepok bann tabi'in, ti ena de vwazin. Enn vwazin ti pe res anba, lot la ti pe res inpe dan oter. Enn zour, sa ki dan oter la, inn vinn kot sa ki res inpe anba la. Sipa ti invit li, oubien li vinn fer ki travay, sipa li rann li enn vizit, pa mansione. Kan li vinn kot li, li santi, kouma dir, enn loder. Li dir li, "Be ki sa loder la, sa?" Letan li get par lafnet, li trouv enn delo ki pe desann, sa delo la ki pe donn loder. Letan li pran kont, sa delo la sorti kot li, sa. Li ti res inpe lao, sa delo la sorti kot li. La li dir, "Be, sa delo la sorti kot mwa, be tou sa tan la, to pa'nn dir mwa? To fer mwa kone ki mo pe donn twa difikilte. Sa delo la pe sorti kot mwa, pas kot to lakaz, fer twa gagn loder." Dir, "Wi, mo pa'nn rod dir twa. Tansion sa donn twa difikilte, e tansion sa afekte relasion ant nou. Tann repons ki sa lot la la donn li. Tansion sa donn twa difikilte, to pou bizin al fer lapenn, kot to pou al fer sa delo la pase, petet to pou ena lot solision. E tansion sa afekte relasion ki nou ena. Me nou, eski nou pran sa kont nou? Mwa, mo vwazin fer enn ti erer avek mwa la, enn ti difikilte li donn mwa. Sa kantite maltrete ki li gagne la. E pourtan, sa mem vwazin, zour Bakrid, mo pou al donn li laviann. Me mo pa'nn konpran ki apel sakrifis. Mo pa'nn konpran ki apel kourbani. E sakrifis, li partou sa. Dan ninport ki plas, dan mo lakaz, dan mo travay, dan bis, dan masjid, ninport kot sa, lor laplenn foutbol. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki Allah ogmant nou konesans, donn nou lakonpreansion konsernan so din, e ki Allah ed nou pou met li an pratik, aksepte nou bann zefor, rekonpans nou dan dunya e dan axirat. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah.